Which is Miche Yasuko Naka is bliain Éire gur maithfeab. Tá líne níos Yasuko tanta aici agus tá sí tagan seo fan a sim sa chultúr agus cultúr na hhéirne a heaspáinstún gus buing ceol leice é sé ag seint an chláirseach agan agus cosí si é fólam faoi seo na hhéireann cúpla bliain ó hin. Bé mu sé leabhars faoi cultúr na Seapáin agus cultúr na hhéireann agus na cóstalachtaí agus an rudaí spéisiúil atá cósta lena chéile idir na cultúr is dói. Bhí mé mo chonaí sa Seapáin ar bá bliain a cúpla bliain ó hin agus bhí spéis mór am sa teanga sa choilseoir le fad an lá agus sin fághfuil mé nach tá náascán idir na tíre agus mé bhainní ag gcéir níos mó dhéine tríd an teanga trí gléige agus trí Seapáinis. A chéad mór faoi ceol na hhéireann go sí an Seapáin céad is 20 bliain ó hin agus tá costalachtaí idir inca sin ceol tá sa Seapáin agus ceol tradiisiúnta na hhéireann sin nasc simú spéisiúil. Tá grúpa mó acu sa Seapáin a bhfuil spéis acu i gcultúr na hhéireann ach go háirid i gceol na hhéireann nach spéisiúil é go bhfuil na costalachtaí aidireáin go léir agus go bhfuil muid hinán é sin aithint trí cheol agus trí cultúrí atá i bháid ar fud an domhan agus áitin i bháid óna chéal é sé difriúil agus spéisiúil.